Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videomuzda sizinle beraber olacağız. Yolda kalmış ve çekiciyle gelmiş bir araç tam bayram arifesinde yolla giderken Kuzey Marmara Otoyolu'nda kalan bir Citroen C4'ümüz var. Bu C4'ümüz maalesef conta yakmış büyük ihtimalle. Kapakta da sıkıntı olabilir, subaplarda da sıkıntı olabilir. Gereken her şeyi yapmamızı söyledi. Uzun süredir de bekleyen takipçilerimizden biri arkadaşlar. Aracımız Citroen C4 2005-2006 model yıllarına sahip. Burada kulaklar sökülmeye devam ediyor ama silindir kapağımızın külbütör civarı alınmış, ancak buralarda yağ kaçakları net bir şekilde görünüyor. Kulağa tekrar geçtik, anlatımlara devam edeceğiz. Evet, motor bölümüne bağlantısı olan kısmı sökeceğiz. Biraz önce kaborta aksamını söktük. Tabii kulağımızı komple aldık. Herhangi bir sıkıntısı var mı diye göz gezdireceğiz her zaman olduğu gibi. Genel olarak baktık. Patlak değil mi? Normalde şişik olması gerekiyor. Tabii boşalttığımız noktalarda egzoz sacımızı bir oynatalım. Egzoz sacımızı sökmüştük. Egzoz sacının üstünde oksijen sensörünün bulunduğunu söyleyelim. Hemen bu kısımda su termostat gösterelim usta. Su termostat hortumunu çıkardık. Burada bazı su hortumları, kalorifer giriş çıkış hortumlarımız tabii ki yine giriyor. LPG ile alakalı tesisat grupları emme manifoldunun üzerinden de çıkarılmış oldu. Araç biraz bakımsız olduğunun da altını çizelim. Burada 50 torksluk bir adet civata mevcut. Evet, buradaki kulak bağlantı motor bölümündeki ayağımızı söküyoruz. Uzun süredir dokunulmayan ve sökülmeyen civatalar olduğu da aşikar. Alt kısımlarda da aynı civatalardan mevcut. Ancak bu civatalar bizi çok uğraştırıyor. Özellikle onu belirtelim. Aracımın sahibi kardeşimiz daha önce eski dükkanımıza bizi ziyaret etmişti. Daha sonra bu aracı almış ve Kuzey Marmara yolunda Isparta-Edirne arası seyir halindeyken yolda kalır. Abi pat diye bir şey patladı, buharlar çıktı, araç kaldı dedi. Bayram arifesiydi, akşam 9-10 gibi kapatmıştık, geldik. Araç çekiciyle geldi, aldık içeri. Biz hemen yapamayız. Elimizdeki senden önceki işlerimiz var. Abi yap da tekten yap dedi. Okey dedik. Testimizi yaptığımızda kompresörlerinin olmadığını fark ettik. Aracımızın kompresör testi yaptığımızda 2 ve 3 kompresör 0. 4. silindir ise 120'leri buluyor. Gayet normal. Bir ise 30'larda kalıyor. Muhtemelen tentek açık Sibo Bey'miş. Eksantrik mili kırık olabilir. Tentek açmış olabilir. Kapağını açmadan sonuca varamayız. Hararet zaten yaptığını söylüyor. Dumanlar çıktı diyor. Hararet yapmış. Bırak. Bas. Bırak. Bas. Kompresör saatiyle testimizi yaptık. Silindir kapağını açıp, silindir kapak mı çatlak, conta mı patlak, kapak yüzeyi mi patlak, blokumuzda mı bir şey var? Kapağı açtıktan sonra görüp arızayı tespit edip yeni parçaların değişimiyle arızayı giderip bakımlarını da yapıp aracını teslim edeceğiz. Şimdi hararetten bahsettik usta ama şimdi şöyle bir durum var. Tamam, conta patlak. Evet. Ancak sekmanlara zarar verme durumu da olabilir. Gördüyse tabii ki sekmanlarımız çelik elektrisiyetini kaybeder. Büzüşür kalır. Ondan sonra bu araç ne performansı olur ne de yağ yakmanın önüne geçebilirsin. Kapağı aldıktan sonra blokta diye bahsettim ya, blok bölümüne bakacağız. Pistonları bir çıkarıp görmemiz gerekiyor. Çünkü ben bir şey anlamam, ben bir şey bilmem usta. Olması gerekeni yap arabama dedi. Ben senden hiçbir şey sormuyorum. Sökmeden önce zaten buraları görebiliyoruz. Geçmişini silikonlamışlar. Buralar tamamen yağydı. Üst kapaklar yağydı. Biz kapakları aldık. Buralar elimiz ayağımız yağ olmasın diye söktük. Neyi söktük? Katalizatörümüzün korumasını söktük. Radyatör girişini söktük. Kalorifer girişini söktük. Kelebek boğaz soketimizi söktük. Hava filtre grubunu aldık. Elektrik tesisatımızı aldık. LPG giriş. Egzozla katalizör, yani katalizörle egzoz manifold bağlantı noktalarındaki dörtlü civata grubunu sökeceğiz.
Önlerdeki kolaylar söküldü, arkadakine uğraşıyoruz. Hemen burada da var. Bu bölümde yine biraz zorlayacak gibi duruyor. Önde de var arkadaşlar aynı somundan. Egzoz civataları bildiğiniz gibi hızlı ısınıp hızlı soğuyan civatalar. Kırılma ihtimalleri çok yüksek olan civatalar. Bu yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Bize şu an zorluk çıkaran herhangi bir somunumuz yok. Somunlarımız da böyle. Aracın alt kısımlarına baktığımızda maalesef kötü durumlar yine bizleri karşılıyor. Bakın burada karterde kaçaklar mevcut. Egzoz bölümünün tabii ki 4 civatasını manifoldtan ayırdık. Şimdi de motor bloğuna sıkılan bir 13 yarımlık civatası var. Onu da aldıktan sonra egzoz ayrılacak. Bu kısımda yine bir hata yakaladık. Gördüğünüz üzere şanzıman kulağı yıpranmış bir pozisyonda, yırtılmış görünüyor. Evet, boşladığını şu anda görebiliyoruz. Neyi kokuyor Baran? Salça gibi bir şey kokuyor. Evet, salça. Salçacı mı acaba sahibi? Orasını ben bilemem. Harbi baba, bu leş gibi kokuyor arkadaşlar. 8 ton evde getir. Evet, burada silindir kapağının saplamalarının bazıları sökülmüyor. Bu yüzden millerin üstüne gelen kapaklar var. Daha önce de kaçırdığını söylemiştik. Müdahale edeceğiz. Tekini bulsan olur. 8 Evet, ton şu an- evde kırmızı. Bir taraftan gevşetme, bir taraftan komple sökme işlemi devam ediyor. İnanılmaz bir koku var, inanılmaz civatalar sökülmüyor, hiçbir şey yapılmıyor, müdahale edilmiyor. Bu araç bizi çok zorluyor arkadaşlar. Özellikle zaman konusunda Sen gel oğlum. biraz geriye atmaya başladı. Şurada getir hadi. Baran gevşetilen 8'lik civataları teker teker söküyor. Egzantrik millerinin. Bazı araçlarda bu kapak olmaz. Direkt silindir kapağının üstüne külbütör kapağının montaj yapıldığını biliyoruz. Ama bunda ayrı bir kapak var. Aynı Volkswagen tipi dizel gruplarında olduğu gibi. Şu an teker teker ayrıca söküp atmaya da başladık. Ön taraf egzantrik mil kapakları söküldü. Arka evet. taraflar gevşetilecek. Ve ilk olarak kapağın alınma işlemi var. Ön taraftakini söktük. Sıvı conta olduğu için daha önceki sıvı contalar şu an tutuyor. Evet, kapağımızı tekrar bu şekilde aldık. Sökülmeyen şu an söküldü. Ön tarafta herhangi bir saplama kalmadı. Şu an arka taraftan devam edeceğiz. Civatalar sökülmüyor. Adeta savaş veriyoruz. Yanmış Garip abi, yanmış. Yediği harareti ben görseydim ben erirdim orada. Kokuyu alıyorsun. Alıyor musunuz gençler? Alıyoruz abi. Yanmışsa sanki tam kıvamında salça gibi. Evet. Şimdi tekrar arkada bir adet silindir saplamamız kaldı. Gevşetme. Gevşetmiş olduğumuz civatalar şu an 8 tornavidayla hızlı bir şekilde devam ediyor sökülmeye. Millerde de çizilmeler mevcut. Yani bazı noktalarda İyi özellikle aşınmalar var bak. aşınmaları görebiliyoruz. İnanılmaz bir hararet uğramış. Öncelikle onu söyleyelim. İlerleyen zamanlarda yağ yakma sorunu olabileceğinden dolayı rektifici ile arkadaşlar
İletişim halinde kalacağız. Testlerimizi yaptıracağız. Direkt herhangi bir conta, altak gibi bir durum yapmamamız lazım ileride çünkü müşterinin başının ağrımaması gerekiyor. Bidonu nereye koydun evladım? Geldi egzantrik mil kapağımızın çıkmasına. Evet, mil grubumuzun kapağı da çıktı. Emme kısmı. Emme kısmı. Tabancanın gücünün yetmediği noktalarda Baba koş Süpermen devreye devreye giriyor. geldi. Al. Evet, bu şekilde T kol büyükle sökmüş olduk. Şimdi tabancayla tekrar söküm. Son civatayı gevşetecek ve sökeceğiz. Evet, saplamalar Kokla şu an bakayım nasıl çıkıyor. kokuyorlar. Değişik bir şey ya. Bayılacak birazdan bana. Bak böyle bu tarafa geldiğinde abi tam kıvamında salça gibi kokuyor. Senin canın salça çekmiş herhalde bugün hadi. Evet, silindir kapak saplamaları da aldık. Evet, silindir kapağı bu şekilde çıktı. Gönder. Hemen tekrar bu bölüme geçtik. Işığımızı getirelim. Ha, neresi patlak abi? Patlak diyor mu? Yani kompresörümüz yok. Contada da bir şey yok gibi. Yontada var bak buraların bastığı belli. Evet, pistonları görüyoruz. Arabada da zaten yağ yakma var usta. Yani Buran piston... niye kırmızı? Ben bunu anlayamıyorum. O kırmızı ne oradaki? Oo. Evet. Paslanma var burada. Evet. Bak 2'den 3'e gidiyor. Kesim var ya, delik de olabilir burada. Gömlek çatlak olabilir. Gömlekte çatlak olabilir. Elini çalsana. Bizim para gibi elini çal da gör. Tut baba, paslar onlar. Evet. Koku da buradan geliyor zaten. Usta şu suyun rengine bakar mısın? Kran kasnağını anahtarla çevir bak. Evet, bu şekilde görüyoruz. Üçüncüsünün ki daha önce de işlem Kraneye görmüş bak, bu boydan motor. boya çatlak gibi. Gir oraya gir. Yanaş. Şöyle. Daha önce işlem görmüş bu motor ama sağlıklı bir işlem olmamış. Bunlardan anlıyoruz. Pistonlar yan sanayi kullanılmış. Piston markalarından yan sanayi olduğunu görüyorum. Yani garip bir arızayla beraberiz. Yüksek ihtimal düşündüğümüz nokta bizim şu anda gövdede bir problem oldu. Baran 13'lük O yere düşen tam devam et. 13'lük cıvataları söküyor. Pullarımız düşüyor. Bak orada pul var Yasin. Şu pulu al oradan. Tamam, devam et sen. Sökmeye devam et. Gelirse gelir, gelmezse devam edelim. Ver bana. Farklı bir cıvata sıkılmış. Bir şeyler yapılmış. Termostat bölümünde gövdeyi söküyoruz. 4 adet yine burada 10'luk cıvatalar var, aldık. Termostat gövdesi çıkacak. Hemen ön tarafa geçtik. Egzoz manifoldumuzun cıvataları. Dışarıda buraları sökmek kolay ama altları sökmek biraz zulüm. Şimdi arkadaşlar Evet, pullarımızı teker teker alıyoruz. Egzoz manifoldumuz çıkacak birazdan. Evet, manifold göster Yasin. Bu şekilde conta kısmı, contasını da alıyoruz. Usta bu araba yapılmış sanki ya. Bu araba yeni yapılmış abi. Yeni yapılmış. Contalar, subaplar hep yeni bu araba. Yeni. Bu arabanın muhtemelen ya kapak ya blok çatlak çıkacak. %100 bence blokta olacak gibi duruyor. Emme bölümünde. Şu adama bak ya. Hoş geldin kardeş.
Evet, üstteki elme manifold cıvatalarını söktük. Ya, Geldik alt kısma. Benim arabam ne yapıyor gibi. Evet, emre manifoldunun 13'lük cıvatası da söküldü. Ve ardından emre manifoldumuzu çıkaracağız. bu kapağı ne bekliyorsun? Emre manifoldu da çıktı. Eski contalar kullanılmış bu arada. Sıvı conta işlemi yapılmış. Gayet garip durumlar. Silindir kapağımız artık bu şekilde tekrar egzantrik mil kapaklarını taktık arkadaşlar. Bunları şöyle göstereyim. Bu önce teste gidecek ama şüphelendiğimiz nokta motor bloğu. Teste bir gidip hemen orada kontrol ettirip geleceğiz. Büyük ihtimalle motor bloğunda sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Trenden devam ediyoruz. Uzun bir aradan sonra içeriye doğru ara aldık. vermiştik. Çünkü yoğunluğumuz vardı. Silindir kapağını söktük, rektifiyeye gönderdik. Kapağın çatlak olduğunu ve değişimine gittik. Artık kapağı takalım diye aracı liftimizi aldık, kaldırdık altın üstünü. Kapağı koyma aşaması geldi. Blok yüzeyini temizlerken bu silindirin içinin çizik olduğunu gördüm. Dedim bu şekilde takılmadı arkadaşlar. Ne yapacağız? Pistonu çıkartıp görelim. Aracımız piston sekman kaynatmış. Zaten buradan da kopuğu da alabilir misin bilemiyorum. Görünüyor. Evet. Sekman bak burada yerinde ama seviye 0. Bu araba hiçbir şekilde çalışmazdı. Çalışsa da aşırı bir bozuk çalışırdı. Çünkü ikinci silindirin pistonu, sekmanı, kompresörü ve yağı tutma özelliği kalmamıştır. Kalacak olanlar bunlar bak. Sekmanları görebiliyor musunuz? Bak burada nasıl çalıştığını. Görünüyor. Burada açık bir şekilde sekman grupları Burada var iken görünüyor. burada maalesef hiç kimse. Bu araba çalışsaydı da inanılmaz bir yağ yakardı. Onu da Hem söyleyeyim. yağ yakardı hem araba. Eskiden tarlalarda pancar, şeker pancarı sulama motoru olur. Pop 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 pop. Bu şekil çalışırdı. Bu da bu şekil çalışırdı. Diğerlerini de Pancar motoru gördük mü? gibi. Hatta baba şuraya odaklayayım ben. Dur bunlara da sırayla bakalım. Bunlar iyi kötü iş Fena yapar değil. konumda. Bu da iş yapar konumda. Ama tabii ki harareti görmüş. Bunlar artık tel olmuş. Bak görüyor Şimdi musun? zaten ikinci silindirdeki olayı bahsettik. İçini de göstereyim. Komple çizik bu. Çizilmeleri görebiliyor muyuz bilmiyorum ama bakın net bir şekilde çizilmeler piston silindirinin içinde mevcut. İkinci silindirde bunu Üçte de var bak. üçte Orada de var. paslar, yanmalar, harareti görüyorsun. Kızarıkları. Evet. Şunda da alt kısımda. Yani kaderin sillesinden geçmiş bir Geçmiş. C4. G4. Önemli bir video olmaya başladı. Bu kadar beklemiyorduk. Biz hiçbir şekilde riske atmıyoruz işimizi. Söküyoruz. Kontrol- en azından bir takım- kontrol için söktük aslında. Kontrol için söktük. En azından hararet görmüş bir takım sekman değiştirelim dedik. Ama piston ne hale gelmiş karşımıza çıktı. Bir numara evlat. Maalesef bu şekilde. Zaten şöyle göstereyim, Bu yatak kurumlaşmaları düşmüş bir yere. görebiliyor muyuz? Aracın kurumları da net bir şekilde görünür halde. Bunlarda çok fazla yok ama ikinci silindir maalesef çok kötü durumda. Frene devam ediyoruz. Komple yenilenmişti aracımız. Yağ pompası yeni görüyorsunuz. Karter contamız sıvı contalı bir şekilde çıktığı için sıvı contasını yaptık. Ek noktalar da önemliydi. Ek noktalar da arkadaşlar tabii ki de conta işleminden geçmiş oldu. Şu an karterimiz güzel bir şekilde yerine oturdu. Ardından arkadaşlar şöyle sıkım işlemlerine başladık. 10 tornavida yardımıyla sıka sıka gideceğiz. İlk olarak tabii ki boşluklarını almamız önemli. Bunu belirteyim. Tüm cıvataların elle tuttuğundan da gayet emin olmamız gerekiyor. Karter genellikle cıvatalarda özellikle arkadaşlar diş kapmalar, yalama olmalar, muhtemel sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Bu yüzden de sıvı contanın kararınca olduğunu da şöyle göstereyim. Çok fazla içine ve dışına çıkmıyor. Dış tarafa doğru sürerseniz iç tarafta herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Yine hepsinin boşluklarını alarak devam ediyoruz. Aracımızda hatırladığınız üzere sekman kaynatma işlemi vardı. Bundan dolayı pistonlarımız orijinal olarak değişti. Yataklarımız komple yatak seti. Sekmanlar tabii ki özel üretim yaya geçti arkadaşlar. Özel üretim koyduk. Bunun dışında yapacağımız işlemleri yağ pompası değişti. İleride herhangi bir sorun yaşamamak adına bunları yapıyoruz. Şöyle bazıları saplama üstüne somun olarak sıkılıyor. Şöyle gösterelim. Somunumuz da Aleykümselam abi. İçindeki gizli cıvatalarında sıkılması gerekiyor.
iç kısımlarda bulunuyor arkadaşlar. Yağ filtremiz, buna benzer periyodik bakımlarımız, motor yağımızın hepsi de değişiyor. Hemen bu kısma tekrar geçtik arkadaşlar. Bu kısımda ne yapacağız? Karterimizin öncelikle şuna belirteyim. Karter kuruması gerekiyor. Yani bu motor bir gün veya 1,5 gün beklemesi lazım. Üstünde de yapsanız, yoksa yağ kaçakları olabilir. Sıvı contayla temas halinde olmayacak. Marş dişlimiz iç ve dışında şu şekilde pullar var. Bunları unutmuyoruz. Aracın otomatik olduğunu da buradan anlayabiliriz. Normal sabit bir volant yok. Sadece marş dişlimiz var arkadaşlar. Şanzıman üzerinde kaldı. Yine bu kadar sacın konulmasındaki mantık nedir onu da bilmiyorum. İçinde var. Yine aynı şekilde şu puldan 2 tane sacımız var. Yerleşimlerini güzel bir şekilde yapıyoruz. Bu kısımda takılacak olan cıvatalarımız. Yine aynı bu şekilde takılacak olan cıvatalarımızın hepsini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlara da müdahalemiz oldu. Bu araç daha önce rektifiye görmüştü hatırlarsanız. Yan sanayi pistonlar falan kullanılmıştı. Ve hararet görünce de yan sanayi parçaların ne hale geldiğini görmüştük. Özellikle pistondan da bunu söylemek mümkün. Diş ilacıyla arkadaşlar volantımızın, marş dişlimizin montajını gerçekleştiriyoruz. Tabii ki diş ilacının görevi crank, yani motor bloğuna direkt giriyor bu cıvatalar ve bundan dolayı yağ kaçakları olabiliyor. Geçen hatta karşılaştık. Bir ustamız yardım istedi, daha doğrusu buraya geldi. Usta 3 kere crank keçesi, arka crank keçesini değiştim, hala yağ geliyor dedi. Ama yağ kesilmedi, sorun çözülmedi gibi bir durum vardı. Biz de diş ilacı kullandın mı dedik. Hayır usta deyince olay çözülmüş oldu. Zaten cıvata bölümlerinden, deliklerinden geldiğini de söylüyordu. Yağ atıyordu yani, daha doğrusu. Bu şekilde o aracın da çözümünü yapmıştık diyelim. Ustalarımızla her zaman haşır neşiriz arkadaşlar. Yardımlaşma sanayi ortamında oluyor. Bunu öncelikle belirtelim. Tabii ki bunlar bir ücret karşılığında değil, dostluk, arkadaşlık çerçevesi içerisinde dönüyor. Bunları söylemiş olalım. Hiçbir zaman para söz konusu değildir. Biz de bazen fikir alıyoruz. Biz de sorunlarımızı paylaşıyoruz. Çözüm ürettiğimiz zaman müşteri mutlu oluyor. Biz de mutlu olmuş oluyoruz. Motorumuzu çevirdik, masaya doğru attık. Burası yağ filtresinin takıldığı bölüm. Su tapalarımızı kontrol ettik. Su tapalarımızda herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Çürümeye dahi daha önce büyük ihtimalle değişmiş işlem gördüğünde. Sarı kullanılsa daha iyi olur. Evet, yağ filtresi dedik, yağ kütüğüyle beraber. Tabii ki sıkıldığını söyleyelim. Bu noktada yine tüm cıvataları tornavida yardımıyla sıkıyoruz. Bu noktada arkadaşlar cıvatalar diş kapmaması çok önemli. Tabii bazı parçalarımız şu an geliyor. Trigger setimiz değişecek. Su pompamız, termostatımız, takım contamız değişiyor. Alt noktalarda Opel'lerde olduğu gibi genellikle atmosferik motorlarda karterimiz orijinal fabrikasyon olarak sıvı contayla çıkıyor. Burada da saplama üstüne somun geliyor. Aldı. Evet ustamız. Baran Usta, şöyle tişörtünü bir göster bakayım ya. Olmuş mu? Pistonlardaki değişikliklerden bahsetmiştik. Şöyle göstereyim. Üstündeki oklar da arkadaşlar hangi noktalara geldiğini gösteriyor. Takılırken yatakların ve keplerin de önemli nokta olduğunu söyleyelim. Yüzeylerimizde rektifiyeciden bayağı bir işlem yapıldı. Honlama, bakın içerisi tertemiz. Temizliklerini yapacağız, ardından işlemlere devam edeceğiz. Sıradaki bir diğer ürünümüz nedir? Su pompası. Bir diğer adıyla
Devir daim dediğimiz aracımızın hararetinde önemli bir etmen oynayan parçalardan bir tanesi. Bu, bir diğeri termostat, bir diğeri su radyatörü. Usta şu an yaptığı işlemi size kısaca bahsetmek isteyeyim arkadaşlar. Burada ne yapıyor? Pistonun üst ölü noktada olduğunu göstermek istiyor aslında bize. Benzinli araçlarda 1 ve 4 piston üst ölüde, yani en üst noktada olması gerekiyor crank'ın ayarı için. Crank dişlimizde de arkadaşlar ne olduğunu söyleyeyim. Kama var. Kamayla beraber dönüyor. Bundan dolayı biraz işimiz kolay. Genellikle kama olayları ya egzantrik dişlilerinde ya da crank dişlilerinde bizleri karşılıyor. Evet, su pompasından bahsettiğimiz gibi su pompasının montajını gerçekleştiriyoruz. Aslında radyatördeki termostatın belli bir derece sıcaklığa geldiğinde açıp devir daima sürekli suyu döndürmesi için radyatöre gönderiyor. Radyatörden aldığı soğumuş suyu arkadaşlar soğutma sıvımızı hemen motorun içerisine götürerek bir soğutma işlemi gerçekleştiriyor. Şu an devir daimimizi sıkacağız. Hemen alt kısma geçtik. Devir daimimizin montajını şu an gerçekleştirdik. Baran ustamız daha önce hazırlamış silindir kapağını İşlemlere temizlikten devam ediyoruz. Bunlar zaten yıkandı, temizlendi. Hepsini şöyle göstereyim. Koskoca bir büyük yıkama makinesi var rektifiyecide. Hepsi silindir kapakları, karter, blok, işte zaten iç kısmındaki kesilmeler hepsi zaten olması gereken işlemlerden bir tanesi. Bu 050 miydi usta? Evet. Standarttan 0.50'ye dönüşüm yapıldı. Ne bu 0.50? 0.50 demek pistonumuzun bir çap büyüğü. Büyüğünü de alıp buraya takamıyorsun. Takmak için burayı kesiyorsun. Torna işlemi, rektifiyeci dediğimiz yerde mikron ölçülerle kesiliyor. Pistonumuzun bu boşlukları, yağ boşlukları bunlar ayarlanıyor. 0.50'ye bura dönüşmüş oluyor. Bir sonrasında şimdi yapıldı 5 yıl, 10 yıl bir hararet gördü, bir şey oldu. Bir sonrasında bunun 0.50 derken 0.5 veya 0.10 gibi olayı yok. Tekrar standarda dönmesi için bak burayı görebiliyor muyuz? Burası sıkı pres baskıdır. Bu gövde çıkıyor. Buraya presle yenisi çakılıyor. Standart 1 milim küçüğü takılmış oluyor. Ardından tabii ki her söktüğümüzde bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Her videoda değiniyorum. Bu eski kullanılıyor, size sıkıntı yaratıyor. Yani bunu bir kere sıktığınızda araç çalışmasa dahi şu gördüğünüz silindir kapak contamız mecburen değişmesi, orijinaliyle değişirse güzel olur. Böyle mi koyuyoruz? Bak oldu. Yoksa böyle mi koyuyoruz? Böyle korsak ne olur? Böyle korsak ne olur? Sorunun cevabını bulalım. Bu şekil koyduğumuz arabamız çalışır mı? Çalışır. Ama üstteki eksantriklerimiz 10 dakika sonra kitler. Niye kitliyor acaba? Buradaki bir adet yağ kanalımızdan, bak koyduğumuzda yağ kanalımız kapandı, yok oldu. Üste yağ çıkamam ben diyor. Yağ deliğim kapandı. Yani beni anjiyo yap, damarım kapandı diyor. Şimdi bunu koyduk. Yağ deliğimiz açıldı. Üste de yağ geldi, altta da yağ geldi. Evet usta, zaten bunu anlamamızdaki bazı işaretler bize veriyor. Bakın burada top diyor. Yani topun arkadaşlar silindir contalarının üstünde top diye işaretler olur. Bunda da top yazısımız var. Bundan dolayı üste geldiğini söylüyor. Saat kaç Baran usta? Vallahi abi saat... Abi ne ya? Saat kaç ya? Dur. 12 çeyrek geçiyor. 12 çeyrek geçiyor. Aferin oğlum. Evet, büyük bir başarıyla saati bildin Baran. Teşekkür ediyoruz. Bugün Şimdi saati doğru bildiniz. bakalım 12 çeyrek mi geçiyor arkadaşlar, yorumlara belirtin. 1'e 20 mi var acaba? 1'e 20 mi var yoksa? Ne alaka abi? Ya vallahi birinci sınıfta hep ben bu konuda uydum an lanet ettim. Şimdi gösterelim. Neyimiz var burada? Görmüşken YouTube logomuz geldi. YouTube plaketimiz geldi. 100.000 abonemize özel YouTube plaketimizi de üst köşeye doğru astı. Tabii bunu da söylemişken arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı yorum kısmından belirtmeyi unutmayın diyoruz. Hızlı bir intro girdim, devam. Egzantrik keçelerimiz takım conta içerisinde çıkıyor. Eskiler ve yeniler olmak üzere orada görüyorsunuz 4 tane. Egzantrik keçeler mevcut. Yine buradan millerimizi alıyoruz. Manifoldu sökme kararı aldık. Normalde bunu takıyorduk usta da.
Niye böyle oldu? Bunu niye söküyoruz? Normalde silindir kapağını tek taksaydım bu şekil koyabilirdim. Ama motorla birlikte olduğu için ön cam silecek grubunun ön aksamı boşaltmamak amaçlı manifoldu alıp üzerinde montaj edeceğim. Gördüğünüz civatalar teker teker sökülüyor. Emme manifoldunun saplama tarzında somunlar olduğunu söyleyelim. Emme manifoldunun üstünde de arkadaşlar benzin enjeksiyonları olduğunu söyleyelim. Yine bir boşaldı bu. Termostatımız yeni aslında. Onu değinmedim diye yeni diyorum da şöyle göstermiş olayım. Orijinal termostatımız. Saplamanın girdiğini görüyor musun deliğe? Görüyorum usta Burcu. Saplamanın deliğine yani olması gereken noktaya girdiğini söyleyelim. Sindir kapağımızdaki aşırı çatlamalar arkadaşlar maalesef hararetten kaynaklı oluyor. Bunu söyleyelim. Değişen subapları da birazdan sizlerle paylaşacağım. Subap değişiyor ama subap lastiği, taşlama, subap lastiği, subap kaydı, subap takım halinde değişiyor. Bunları da belirtelim. Subap alıştırmaları rektifiyeci tarafından, ustalarımız tarafından yapılıyor. Hepsini teker teker titiz ve kaliteli bir işçilik çıktıktan sonra aracın üstünde çalışmasından Astra H Diyarbakır'dan geldi. Diyarbakır'dan gelmesinin sebebi Gaziantep, Ankara, Bolu ve İstanbul son durağı olmak üzere bize kadar ulaştı. Araç çözülmüyor. Çözülmemesindeki sebep viteslere geçmiyor. F arızası durumundan kaynaklı bir problemi var. Eskişehirli Muhammed abimizin bir F10'u var. Yolda kalmıştı. Bunun motor indi arkadaşlar. Mazotsal sıkıntıları vardı. Bunu da hallettik. Test sürüşleri var. Golf'ümüz yağ yakıyordu yine. Sıkıntıları vardı. Golf'ün şöyle gördüğünüz küçücük motordan çıkan parçalar. Evet, egzantrik millerini koyduk. Keçelerimizdeki değişikliği sizlere hemen göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar 2 tane egzantrik keçemiz de değişti. Yine bu noktalarda genellikle Seat gruplarında, VAK gruplarında görüyoruz. Mil kapakları oluyor. Direkt külbütör kapağı gelmiyor. O yüzden sıvı contalı bir şekilde fabrikasyondan da bu şekilde çıktığı için mil kapaklarına sıvı conta işlemini Usta niye sildin demiyorsun koyduğumu lan? Biliyorum. Sor o zaman biliyorsan da öğren. Niye siliyorsun? Niye sildim sana soruyorum ben de. Üzerinde pırtılar var o yüzden. Pırtı yok, yağ vardı tutmuyordu. Biliyordun. Benim üzerinde pırtı var diye zannetmiştim. Zannetmeyle olmuyor bu işler. mil Emme. kapağımız, civatalarını düşürmüyoruz. Altına bakalım herhangi bir yağ var mı usta? Daha sonra yine sıkıntı olabilir. Aldık, kapağı üstünde kapattık. Keplerle beraber kep görevi de görüyor bu kapaklar. Millerin kep kısımlarına da hafifçe yağlama işlemi yaptık. Araç ilk çalıştığı zaman pistonların üstünde Evet, aynı 8 işlemi tornavida. yaptık. Tekrar sıkıyoruz. Tabii ki keplerin pusvarlardan dolayı milin bastığını söyleyelim. Komple sıkmayacağız. Civataları tuttura tuttura gideceğiz. Bakın yavaş yavaş mil kapağımız oturuyor. Gördüğünüz üzere çaprazlama şekilde sıkılıyor. Usta bunun sebebi ne? Sebebi ne? Keplerimizin sağlıklı ve düzgün bir şekilde oturması için. Yoksa alüminyum gövde çıt diye kepimizi çatlatır, farkında bile olmayız. Dönmeme ihtimalleri de oluyor. Tabii, Bunların sıkar. sarma sorunları da oluşuyor. Sıkma yapar. Milimiz dönmediği an trigger kayışıyla zorla döner ama istenen sibopların performansı olmadığı için yatakları sarar, kitler kalır. Çaprazdan doğru gidiyor. Tabii tabii. Kol da öyle. Değil mi? Tork anahtarını öğrendim. Öğrendim abi. Bakayım da. Can abi. Kimliğine bak. Evet, hepsini tutturmuştuk. Şimdi tekrar cırcırla sıkma işlemine geçtik. Ortalardan sona doğru gidiyoruz. Yani silindir kapağını sıkma tarzında yine aynı şekilde bu işlemi tekrar uyguluyoruz. Emme tarafını taktık. Egzoz tarafında neyi taktık arkadaşlar? Egzoz manifold contamız var. Egzoz manifoldu var.
Yağ kütüğümüzü takmıştık. Yağ çubuğu da buradan giriyor galiba. Evet, yağ çubuğu bölümü var. Su tapalarından bahsettim. Burada bu şekilde tamamlanacak. Arkada emmenin sıkıldığı tarafta emme manifoldu var. Vuruntu sensörü var. Tesisatlarımız motorun üstünden geçecek. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi bu sıvı contayı böyle düz bir şekilde sürmemizin amacı ne? Bak burada kanalları gördün mü? Gördüm. İçi dolsun ki conta görevi yapsın, kaçak yapmasın. Kaçak yaparsa yağ akar, bir daha sökersin. Bu arada eski kullanılan contaları kesinlikle kullanmayacağız Baran. Eski conta zaten sökerken mahvolur. Yani çöpe atıyoruz biz de, yani bilgin olsun. Sen de ilerleyen zamanlarda sıkmıyorsun, takmıyorsun. Yani. Bu şekilde işlemler yapmıyorsun. O var ya o. Şimdi tekrar sıvı contaladığımız noktalar ince bir şekilde katman halinde sürüyoruz. Çok fazla bir yoğunluğu yok sıvı contanın burada. Olmasına da gerek. Veriyor musun? Evlat. Efendim usta. Ek noktalar, keçenin bulunduğu noktalardaki kaçakları da engellemek için buralara hafif yükseklikte fazla sıvı conta biraz kullanılabilir. Fazladan kastım da gördüğünüz gibi. Şimdi kapağın yavaş yavaş oturduğunu gözlemleyelim. Bakın, silindir kapağıyla birleşiyor. Sıvı contalarda ince olduğu için çok fazla dışarıya taşmalar olmuyor. Genellikle dışa doğru sürdüğümüzde dışa doğru taşmalar olacaktır. Seni bekliyorum Baran, hadi. Yavaş yavaş sıkıldığını görüyoruz. Mil kapaklarımızdaki işlemi de bu kadar göstermemiz yeterli olacaktır. Diğer işlemlere geçelim. Abi bu ne? Aç bakalım neymiş, görelim. Termostatın üstündeki mavi kapağı şu an Baran merak etti. Açamıyorsan açılıyor mu? Açılıyor abi. Açılıyorsa hemen bezi bırak, açmaya devam et. Ben sana ne olduğunu göstereceğim. Bak, içi boş bunun. Görüyor musun? Evet abi. Burada suyumuzun havasını alıyoruz. Eğer bunu kaybetsek ne olurdu? Hemen tekerimizden İyi bir bir tane fikir. Kaybetsek ne olurdu? Ne olur? Yolda hava yaptı. düştü. Yolda düştü havasını alırken ve kayboldu. Evet. Ve onu takmazsak da motorda su kalmıyor, boşalıyor. Oraya ne yaparız? Yoldayız. Yani eğer gene böyle bir işlevi görecek bir kapak bulabilirsek buraya takmaya çalışabiliriz yani. Benim Tamam, düşüncem- aynen öyle Nereden yapacağız buldun? zaten, ama ne Otoyolda nasıl yapacağız? buldun ya? Onu soruyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sen araç sahibisin, ne yaparsın yolda başına böyle bir iş geldi? Yolda başıma böyle bir iş geldi. İlkten arabayı stop eder, sağa çekerim. Ondan sonra soğumasını beklerim. Sonra İlkten nedir, sorunun nereden geldiğine bakmaya çalışırım kendi bilgim kadarıyla. Ondan sonra da buna geçici bir çözüm bulmaya çalışırım. Nokta yer ora. Ne gibi bir şey bu çözüm üreteceksin oraya? Ne gibi bir çözüm üreteceğim? Güzel bir çözüm. Hemen tekerlere bakıyoruz. Ha, tamam. Tekerin birini alıp getirip oraya takıyoruz. Yok. Sübap kapaklarından bir tanesini sök, takıyoruz. Heh. Kapaklarından bir tanesini takıyoruz. Hemen onu da yerine takalım. Kaybetmeyelim. Suyumuzun havası buradan alınıyor. Evet, neredeyiz? Teknedeyiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi Citroen'imizin motorunu bindirdik. Şöyle birleşimini yaptık.
Alttan tabii ki şanzıman destekli bir şekilde bu işlemi gerçekleştirdik. İlk olarak burada yapacağımız işlem, sizlere anlatayım, daha doğrusu yaptık. Bakın bu noktalarda şanzımanla motorun birleşme civataları mevcut. Hemen bu noktada da mevcut. Ancak direkt oturtmayacağız, motor kulağını takacağız. Çünkü sıktığımız zaman tork konvektörü, yani türbünümüzün üstünde civatalar var. Somun sıkılıyor, birbirini karşılaması lazım marş dişlisiyle. Yapılan işleme tekrar geçtik. Artık kayışla bizim işimiz bitti. Kaldır komple. Yavaş. Az daha. Tamam. Motoru olması gereken konuma alabilmemiz için sağ tarafın motor kulağını takmamız. Şimdi motor kulağımız. Herhangi bir sıkıntı yok. Biz bakmıştık zaten. Kontrolünü yapmıştık. Struyeni topluyoruz. Yavaş yavaş motor aksamları tamamlanıyor. Şimdi makinemizi ayarladık. Geldik şanzımanla motor birleştikten sonra motor kulağını sıkarak, bakın kendi otomatik olarak yerine geldi. 3 civatayı da sıktık. Kaborta bağlantısı. Kirkomuzun işi bitti. Kirkoyu alanına doğru lifti indiriyoruz. Ardından kayışımız çıkacak. Tamam, yeterli. Motor artık olması gereken noktada. Struyenimiz biraz yoğunluktan dolayı beklemiş oldu ama bu noktada kayışımızı çıkaracak Baran Usta. Gidiyor. Üstad, şimdi biz motoru komple tamamlamadık. Neden böyle taktık? Motoru dışarıda komple tamamlamadık diğer araçlar gibi. Bu alanı görebiliyor musunuz? Motorun gövdeyi zor sokuyorum. O arkaya bir de bu kadar manifold koydum, bunu buradan koymam mümkün değildi. Aşağıdan konur muydu? Konurdu, travesi sökmem gerekiyordu. Ben bu şekilde yaptım. Diğer arkadaş travesi söker, komple yapar. Veya bak orada arzu ettikleri gibi o tarzda da sökülme işlemleri var. Çıkış şekli farklı. Yani demek istediğimiz o ki bu araçta cam önü ile ön panel arasındaki mesafe, iki şasi arasındaki mesafe kısıtlı olduğu için bu şekilde işlemlerimizi yaptık. Üstüne devam edeceğiz. Nelerimiz var? Gaz, LPG ile alakalı işlemlerimiz var. Su hortumlarımız, elektrik tesisatlarımız var. Hepsini sizlere göstereceğiz. Kalorifer su hortum girişlerimiz var. Var da var. Egzoz manifold, emme manifold. Şimdi arkadaşlar bu noktada görüyorsunuz, zor bir alandan çekim yapıyorum. Yaptığımız işlem şu: tork konvektörünün marş dişlisine geçmesini sağladık. Bu yüzden şanzımanımızı gevşetmiştik. Şu an civatalar tüm türbün deliklerine geçmiş oldu. Ama başka araçlarda bu tarzda uğraşmıyoruz. Niye uğraşmıyoruz? O civata dıştan giriyor. Somun kaynaklı olduğu için uğraşmıyoruz. Bu üzerinde onu yerine getirip 3 tane civatayı aynı anda gözün görmeden, elin bulmadan yerine geçirmek. Çevre civatalarını şimdi sıkabilir. Kulağımızla mı çeviriyorum usta civata? Geldik hemen çevre civatalarından devam etmeye. Bu sefer bende şey var. 16 değil mi? 16'lık civatalarımız mevcut. Bir üstten bir alttan şu an sıkılıyor. Sizlere de paylaşayım bu noktaları. Aracın normalde şanzımanında da problemler olduğunu söyledi müşterimiz, ancak biz tam otomatik bu aracın şanzımanına bakmadığımız için herhangi bir müdahalemiz olmayacak. Çevre civatasını sıkıyoruz. Artık motorla şanzıman birleşmiş oluyor. Evet, şu an şanzıman kirkomuzla desteklediğimiz şanzımanı hallettiğimize göre kirko tamamlandı. Kontrollerimiz var. Tekrar tork konvektörü bölümünden somunları tutturacağız. Toplam 3 civata var. 3 tane de somun olacak. Araca göre de değişiklik gösterebilir. Bu noktalardaki işlemlerimiz arkadaşlar bizim, öyle göstereyim, çok fazla bir işimiz yok. Bunları dışarıda tamamladık. Bir burada gördüğünüz klima kompresörümüz var. Onu da uzun civataları zaten üstünde, dış kısımda görünüyor.
sıkacağız. Hemen tork konvektörünün somunlarını tutturuyoruz. Önemli detay şu, somunu içine düşürmeyin. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Düşse ne olur? Motoru şanzımana ayıracaksın. Arasından alacaksın. Yoksa şangır şungur sesi dinlersin sürekli. Tabii takılır. Dönmeye edebilir, içine de zarar verebilir. Bu renkler niye böyle duruyor lan? Mor mor buralar. Işıktan dolayı mı? Işıktan usta. Zarar. Abi usta. Uzuta veri bakayım yavrum. Şimdi somunu sıkacağız. Evet. İkincisi tamamlandı. Son bir cıvata. Yaşadın abi. Şimdi burayı görebiliyor muyuz? Evet abi. Buradan döndürüyorum. Diğer cıvatanın gelmesi için. Bak. Geldi. Somununu tutturacağız. Ardından son cıvatayı sıkacağız ve devam edeceğiz. İkinci bitti. Üçteyiz. Artık marş motoru yerine takılabilir. Şunu söyleyeyim. Bunda somundu ama normalde arkadaşlar oraya cıvata da tutturulan araç modelleri, markaları var. Oraya uzun cıvata takarsanız aracınız ısındığında yürümeyecektir. Bu neydi? Emme manifoldu usta. Ne işe yarıyor Baran emme manifoldu? Şimdi abi emme manifoldu dışarıdan gelen havayı motora aktarmaya yarayan bir parçadır. İçinde kelebek benzeri milin ucunda dairesel şekildeki kapaklar var. Onlar açıldığı zaman motorun içine hava alıyor. Kapandığı zaman motor havayı almayı kesiyor. Ucundaki emme manifolduna hava giriyor. Şuradaki kısımlardan da havamız motordan giriş yapıyor. Subaplar açılıyor, pistonun üstünde yanıyor. Evet. Doğru mu? Doğru abi. Emmedeyiz. Emme kısmındayız. Şu an somunlarını tutturduk. Görüyorsunuz tek bir somun tutturuldu. Diğerleri basit. Bir tanesinin geçmesi, karşılaması yetiyordu arkadaşlar. Diğerlerini ben tutturayım mı usta? Al tut ulan hepsini çabuk. Şöyle tüm cıvatalar tutturulacak. Altı tane onlukta yönetiyor lan. Tamam usta. Yo yetiyor vallahi. Yetiyor mu boyun Baran? Yetiyor abi. Baran diyor ki bu işi öğreneceğim diyor ben diye. Ay be. Ne arıyorsun usta? İndirirken böyle hafiften bir yukarıya çıkması var ya, üf şile. Bunun cıvataları ne? Ver o ya. Çelcili de ya. Usta bir şey soracağım. He. Termostat mı? O ne dedi? Geldi böyle bana var ya, o karı bir şamara koydu. Niye ıstıran lan dedi. Abi ne Şanzıman çevre cıvatalarını tamamıyla sıkmaya başladık. Arkadaki su borusu, marş dinamosu, marş motorunun kontak ucu, Vuruntu. elektrik, ana ceyran, Vuruntu sensörü. vuruntu sensör soketi, akslarımız var, altta yine işlemlerimiz var. Klima kompresörü yerine montaj edildi. Şöyle göstereyim. Klima da tamam. Çevre cıvatalarını sıktık. Arkadan emme manifoldumuzu geçirdik. Biraz zor oldu ama onu da sıktık arkadaşlar. Baran. Emiş hortumu emme manifolduna girdi. Bunu da tamamladık. Burada bir hava borusu daha önce kırıkmış. Biz de komple değiştireceğiz bunu. Hava borumuz var. LPG olduğu için LPG tesisat grubu görüyorsunuz. Bobinlere gidiyor. LPG bobinlerine.
Evet, üstündeki numaralara göre aslında enjektör tesisat grubunu takacağız. LPG filtresinden borumuz bu şekilde taktık yenisini. Bunda yok zaten. O da bir. Şu onun. Bir bu bacı. Egzoz manifoldu. Egzoz manifoldumuzu şöyle gösterelim, çevirelim. Yüzeyin pürüzsüz olması şart. Şarj dinamosu, tabii, şarj dinamosunu da getireceksin, artı yağ çubuğu. Anama diyorum. Evet onu. Hemen 13 lira havalı düzlü getirdik bunları. Aracımızın şarj dinamosu, egzoz manifoldu sıkıldıktan sonra marş dinamosunun 2 adet cıvıtısı var. Tabi ardından da V kayış, vantilatör kayışımız üstüne gelecek. 16 yarım. Bunda da burç var mı üstte? Bazılarında burç. Direkt giriyor bak, buraya bak bak. Gördün mü? He, bu direkt giriyor. Normalde bazıları Arkadan sıkınca o burç papatya gibi açılıp burayı sıkacak. Ford ve Citroen Peugeot böyle. Ne oldu abi? Bunu gevşetmezsen bunu çıkartırken sökemezsin, çıkartamazsın yerine. Görüyor musun burcun dönüyor bak. Sıktı. Oturdu şu an yerine. İlk olarak antifriz doldurmuyoruz. Herhangi bir kaçağımız, sıkıntımız olmaması açısından yapıyoruz. suyla müdahale yapacağız. Hemen bu kısımda hava alma. Dışarıda büyük ihtimalle değinmiştik buna. Noktamız var. Buradan da hava alacağız ve suyun gelmesini bekliyoruz. Suyumuz da bidondan şu an dolduruluyor. Ancak herhangi bir gelen bir durum yok. Kablo tesisatlarımızı döşedik. Gördüğünüz şu boru değişti. Kırılmıştı arkadaşlar. Burada tesisat onarımı yapıldı. Birkaç Tesisat yerde onardı. yapıldı. Vites halatlarımız takılıydı zaten. Herhangi bir müdahalemiz olmadı. Şanzıman üzerindeydi. Burada tabi su pompası falan da değişti ama V kayışımızı daha takmadık arkadaşlar. Kulağımız takıldı. Suyumuzu dolduracağız. Havasını alacağız. Ve devam edeceğiz. Ardından marşımızı artık yavaş yavaş basma aşamasına kadar gelmiş bulunuyor. Geliyor usta. Marşa geçeceğiz. Motor yağımızı da doldurduk bu arada. Beklemedeyiz. Sizlerle beraber ilk defa marşına dokunacağız. Bakalım. Basalım. Bas marşa. Krank okuyucu sensörü takılmamış. Daha doğrusu temas etmedi arkadaşlar. Takılmış. Buradan da cihazdan baktık.
Krank okuyucu sensörü diyor. Şimdi basalım. Bas oğlum. Egzoz takılı değil. Egzozun ucu takılı değil. O yüzden böyle çalışıyor. Kesiciye giriyor. Araç kesiciye giriyor abi. He? Araç kesiciye giriyor. Strain'i test ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Araç bu arada 178.000'deymiş. Onu da göstereyim. Dolandık, geldik. Fanımızı açtı. 90'da takılı. Herhangi bir sıkıntımız yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. İçeride de çalışmasının son halini göstereceğim.